E buongiorno, no no buongiorno, buon pomeriggio a tutti ragazzi, siamo qui in un parkour di Roblox Allora, quando morirò per più volte, farò dei piccoli tagli, già ve l'ho detto, Allora ragazzi, questo sarà semplice, sì infatti, ragazzi, è la prima volta che li faccio tutti i disegni, così, ma sono un approio, sono un approio, quel caproio della fortuna, ragazzi guardate, io faccio come Steph, guarda, Steph non salta pure, ragazzi, già posso fare un taglio? Allora, questo video finisce qua Ok, scherzo Allora, sto registrando Quinto minuto già E un pomeriggio che passa tanto in freddo Allora, ok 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 Ragazzi, come sempre, allora, mi dà il posto A donna santa, ma chi era Uh, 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 lupo Uh, uh, uh Uh, uh Aiuto No, vabbè Ey, ragazzi, già va Ci vediamo alla fine di questo percorso Perché sarà molto lungo Ragazzi eccomi tornata Sono caduta un bel po' di volte Veramente non sono caduta Ma in quei cosi gialli Sono la morte Ho sopportato quello Lo devo sopportare pure questo Madonna la peppina Salto Ok salto Ma scusami Io mi a caso salto No mori Da oggi esiste un testo di noi mori Ok Ragazzi guardate Ora guardate la pro No no Ecco guardate la pro La pro di Roblox In persona Fate finta che non ho adesso Niente Perché non sono in realtà Io mando me a stare Ma come si fa a cadere Ragazzi E che cavolo Mi c'è tutto una cosa Da letto Madonna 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 E giusto Ragazzi un po' l'ho fatto Ragazzi ora vedrete che Farò un miletai Il qua Ah no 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 male Ok questo è stato super semplice Allora ragazzi Già vorrei dico E' quello verde Perché guardate Io so il trucco di Steph Questo è invisibile Quello è invisibile Quello è invisibile E questo Quindi Ok Questo è stato qua Voi direte Oh è viola No È pure visibile Questo No è invisibile Questo è invisibile Questo pure Quello è colore blu Perché questo Ok Sassù Sasuke 5 5 20 1 Che nome è lungo Ciao Sasuke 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 Il sasso Ragazzi Io vi faccio Di già notare Che sono arrivata 4 minuti 4 minuti Non è normale Sto facendo Un video Per YouTube Facendo Madonna Facendo Madonna Se Vuoi Ti Ti Saluto Se vuoi Ti saluto Saluto Come potete vedere La chat Qua Fa abbastanza Schifo Guardate E ci vediamo Alla fine E qua Taglio Ci vediamo Alla fine Ragazzi Come potete vedere Sono appena morta Per questo Ho voluto Fare il taglio Comunque Sasuto Sasuto Saluto Sasuke 55 21 Ragazzi Forse è meglio Che questo Lo faccio Come vuoi Perché Guardate Eh Lo sapevo Allora Facciamo una cosa Facciamo Quei due Tutti In quel modo Vedete Vedete Qua Qua Sono arrivata Già Allo Se Dieci E Molto Di Contenze Dieci Come la Mietà Aia Dopo Te Lo Dopo te Lo Dico Dopo te Lo Dico Dico Madonna Porco Schifo Fammi Iscrivere Bene Ok Allora Se questa Poi Non si Iscrive Al canale Cioè Allora Tutasuke E Fuke 55 21 Comunque Se non Ti Iscrive Il mio Canale Ti Do Ti Arriverà A Casa Mille Pagni Da Lavare Ti Arriveranno Ok Scherzo Non ti Arrivano Un bel Niente Ti Arriverà Solo Un bel Saluto Sassuke Sassuke Comunque Se tu Guarda Stai Guardando Questo Video Te Lo Dico Se Vuoi Puoi Puoi diventare La mia Amica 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 No Youtuber Se tu Sei la Youtuber Dimmelo Sì Raga Ok Va Bene Questa Volta Io Do Ragione Che L'ho Facato Questo Cos Io Ragazzi Ci facevo Come Live Ragazzi Così E Meglio Cosa Cosa Ho Detto Cos'ha Detto Che Meglio Col Corno Che Meglio Magari Ok Madonna Santa Col Spino Allora Così Va Bene Poi Ok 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 Perfetto Ok Ragazzi Vediamo Alla fine Ragazzi Non ce la faccio Io non ce la faccio Ragazzi È troppo difficile Ragazzi È una cosa Difficile Ragazzi Facciamo una cosa Invece di chiamarlo Parkour Che Cioè Vabbè Allora Dopo di questo Appena finisco Questo viola Ragazzi Ve lo dico Cambiamo il gioco Appena arrivo Su quella scala E Allora Ragazzi Poi Cambiamo il gioco Ho capito Ragazzi Sto facendo 8 Minuti 52 secondi Di video Non sembrano Troppi Non sembrano Troppi Eh Forse un po' Troppi Sono Beh Chi se ne frega Tanto Basta Fare Sa cosa Comunque Ragazzi Sentirete La mia voce Non schifo Nel video Perché Io Non è il microfono Sto facendo Tutto al telefono Madonna santa Muori Muori Vabbè Sì sono morto Madonna santa Perché Che fortuna Allora Ragazzi Comunque Ve lo dico Ho 10 anni Forse Uno di voi Non lo sapeva Vero No Non lo sapevo Comunque raga Ho trovato adesso Sono andato a vedere Sasuke Quello di là Sasuke 55 21 Ho sbagliato Mi pareva Che ero una femmina Invece no E' maschio Comunque Quando ho detto Quando ho detto Che si è voluto diventare Amiche Ho detto amici Comunque Se ho detto Se ho detto amiche Tu fai finta Che ho detto Amici Perché Sono un po' Sbanunata Più Di Adesco Ho detto Uccidetemi Adesco Madonna Come si fa A dire Adesco Aspetta Ma siamo amici Eh si guardate Guardate E' un maschio E' un maschio Men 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 Tutto men Madonna Per questo ho capito Che era maschio Se no Se no Se no Ma vaffancore Ma vaffancore Raga Poi dovete dirmi Come faccio Ad ottenere Robux Senza pagare E poi dovete Solo dirmi Come devo mettermi Minecraft Gratis Così magari Posso giocare A Minecraft Magari Porto qualche Seed Qualche Creepy Perché Il mio computer Quindi aspettate Ragazzi No vabbè Non lo posso Fare vedere Il mio computer Cavolo Ok Comunque Comunque Nel mio computer In un mio mondo Di Minecraft Però dovevo Dico Non posso fare Video Col computer Porca Che polle Non ho Ne webcam Ne cosa Quindi non potete Sentire Potete sentire Solo questo Silenzio Silenzio Creepy Sì Già Ok Raga Andiamo da Jeff the Killer Che è ancora meglio Ragazzi Come vedete Stiamo entrando Da Jeff The Killer Che madonna Santa Ha fa paura E sono da sola Briciola Gatto Cico 16 Ciao Stiamo ciao Se mi rispondo Vuol dire che sono italiani Quindi Sono Santa Cico Si chiama Nanno Nanno Ciao Nanno Ninja Kitty Vediamo Dai Perché Tutte Ragazze A volte Mi sembrano Italiane Ma poi Non lo sono Ragazzi Donatemi Voglio il Robux Ragazzi Dovete Donatemi il Robux Sganciatevi Sganciate Uè Dai Nanno Oh ma Nanno Allora Ragazzi Quella Vuole andare A morire Quella Vuole andare A morire Mi sa Tanto che Quella Vuole andare A dire Jeff Ehi Ciao Jeff Ciao Vuoi dire Mi scelgo Come Uh Lala Aiuto Allora Ragazzi Io mi sono Sempre Difficiato In questo albero Perché Lo chiamo Allora This game Uses Ad Infinite Green Now Rate It Non so cosa donarti Una Non ho Robux Cosa ti devo donarla Tua nonna Ti dono Tua nonna Blu Mad Dragon Nessuno Mi ha Risposto E basta Ancora Chico 16 Chico Non morire Donato Donatello Delle ninja Che Ninja Ma Vaffan Cur Io la faccio Parcure Vedete Guardate Ora mi Tresasporto La Vedete Tresasporto Guardate Ora Tresasporto Ora Anche All'indietro Tresasporto Tresasporto Raga Non ho fatto Tresasporto Finto Perché c'era Jeff De Kinder Raga Guardate C'è Jeff C'era Jeff Mi è venuto Un infarto Raga Andiamo Ad Investigare Jeff Dobbiamo Sare Una volta Io Mi ero messa Tutte le scale Veramente Io Mi ero messa Davanti A Jeff Jeff De Killer Jeff Aiuto L'infarto L'infarto Risponata Madonna L'infarto Ma dove Ma vuoi Che cosa vuoi Che cabba Si si vuoi Tizio Che cabba Si si vuoi Ma che cabba Si se vuoi Ma che cosa vuoi Tizio Vabbè Buonasera Tizio Anzi Tizio Come si chiamava Sandy Bella Fedestel Donato C'è Donato Oh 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 Ma siete Ma siete Tutti sbanunati Con l'ospetto Sembra Anna Allora Siete tutti Sbanunati Come Anna Come ho fatto Comunque Siete sbanunati Come Anna Allora Voglio vedere Io dove Jeff Jeffree Jeffree Fui a comprare La pizza Per sabato Quando dico Che sono una cretina Ho ragione Ma dove Poi Jeff The Killer Mi sa Tonda che Jeff The Killer L'hanno ucciso Oh Ma te ne sali Te Mi si ti andrà A vedere Boh Sono pure caduto Guardate Ma poi le gambe Mi si staccano Quando io salgo Ragazzi Guardate Non questo Guardate Ho visto Jeffree Il nostro Caro Jeffree Amato Amato Un corno Però Io ho paura Di risalire Perché siccome Lui sa fare Tutto È cornuto È un cornuto Jeff The Killer Lo sapete È cornuto Perché le corna Alle corna Ma tu te ne sali Prima che ti viena Pia per i capelli Più belli Dei suoi Culi Ok Il suo Culos No veramente I miei capelli Sono più belli Del culo Di Jeff Di chi Raga Ora Ora Stai prendendo Jeff Ve lo faccio Vedere Come sta Di riscare Oh Ma dove Te ne vai Te Madonna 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 Io cambio Il gioco Raga Adesso si gioca A FNAF Siamo seri Seri Con FNAF Perché FNAF Città Le ci ha battate In testa Allora Ragazzi Ora vedrete Come urlo Multiplayer Multipli No No Come Ritz FNAF Uno Multipli Come FNAF Uno Questo Non si chiama Madonna L'infarto No Scusa Perché Sono freddo E Dico Oh Ma Sto Mammoto Si muove Come qua Next Move Attacca Ma Sto Tizio Ha Le balle Ciao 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 No Eh Raga Voi vedete qualcosa Raga Ma Oh Non sto capendo niente Cosa è successo Cosa è successo No Ora io voglio essere Bonni Bonni Un limone Allora Io mi limono Bonni con limone Mi limono Cica No La pizza La pizza La pizza pizza Sa come me Quindi Cica Sposami Sposami Ti do una Di pizza Allora ragazzi Io me ne passo Chi sono adesso No Va bene Va bene Allora Allora Io mi chiudo Mi sbarro Mi sbarro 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 Ammazzo Allora Va bene Come Ciao Ciao Fox Ciao Fred Ciao Tizio Come Sei Sei andato Bonni No È Chica Oh Chica Madonna Raga Io mi sto urla Raga Guardate Ci sono qua Due Due Allora Due cretini Ma chi è qua Soltanto Sposami Quindi Sono andato Foxy Buongiorno Ma tu Da dove te ne vai Allora Qua Non si Non capero Chica Se ne è andato A mandare la pizza Buongiorno Qua Foxy Sta fermo Calmo Qua c'è il pastel di freddi C'è Chica La gallinella Ciao Chica Ciao Chica Sì ma io voglio andare a vederla Come sei Chiuditi Madonna L'infarto Mi è venuto L'infarto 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 Scusate Che succede Mi sono preso Mi fa L'acqua Là c'è Bonnie Oh Bonnie Scusami Tu eri là Bonnie Tu mi fai paura Ciao Chica Scusi va bene Ma dov'è freddi Freddi Kruger Forse chissà Oh non c'è un capro qua Ok Ho paura di aprire qua Non c'è un capro di nessuno Quindi chiudi No c'è Chica Qua chi c'è Qua c'è Chica Chica ti acceco Sentite Mi dovete far cagare in mano Mi state facendo cagare in mano Non scherzo Non mi sono sentito cagare in mano Però mi sta avvenendo qua l'infarto Ma freddi dove si Quelle Bonnie Allora Fre Chica C6 No Chica Non c'è Da Chica a Pollo Non c'è nessuno Non c'è nessuno Che posso fare A mangiare la pizza Allora ve lo dico Se dovete far prendere l'infarto alla gente Già ve lo dico Potete andarvene via Da andare a chiedere le mosse La cam 6 Non la posso mai vedere Allora Ma Foxy dorme comunque Perché forse dorme Ok ma io vi Rule is Don't run Don't yell Don't scream Don't poop on the floor Don't close to mom Stay close to mom Don't touch Freddy Don't eat Love before that Che creepy Creepy Rules Per la sicurezza Don't Corre Don't yell Cosa significa Non urlare Non Non fare la cacca Povimento Stay vicino alla mamma Non toccare il naso di Freddy Raga Raga Ragazzi Do fa Aspetta La musica La musica La musica La musica Raga Avete sentito Un infarto Mi è venuto Un infarto L'infarto Mi è venuto Aiuto Ma poi farò il puntare così C'è Wow C'è La miglior cosa per i giocatori L'infarto Mi è venuto L'infarto Mi è venuto Ma l'infarto Dove L'infarto L'infarto Scusate Ma chi era Freddy Ti ammazza Ti ammazza Ti ammazza Tutti Tu sei Boni Sì ma Raga Gli animatronici Sono rotti Power Raga Ma comunque Gli animatronici Sono rotti Non si muovono Io non mi muovo Poi se loro si muovono Chica Ah Buongiorno Ah buongiorno Chica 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 Galla Buonasera Chica Galla Buonasera Chica e Bonnie Foxy Foxy dov'è Foxy Ci manchi solo tu Vabbè Ma ok Sono marichino Ma dove Qua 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 Madonna Qua Ma Mi volevo Scusatemi Io se dovrei pisciare E cosa devo fare Sono un povero Bonnie Dovrei andare a fare le pipì Che devo fare Non lo so Signimo quando Però muovermi Ok Buonasera Sono tornata Se faccio Tac Buonasera Ciao Se mi apri Ti do 5 euro Ma guardate Che bella bocca Che ho Oh Ma chi si apri Che ti entro in casa E ti faccio Lo faccio Ma io lo faccio Oh Io voglio Che è Che è Che è Che è Che è una Che è una Che è la guardia Che è la guardia Tu Tu muori Ma che bella Ma che bella Ma che bella Però se io divento Brutto Bello Bicciotto Raga Raga Questo è il mio nuovo fidanzato Ci sono No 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 Madonna You are Oh my god Di nuovo Celebreto Va bene Vi celebriamo Ma No No Va bene Buonasera Buonasera Io voglio Sterminare Nello stage Center Stage Raga Appena ci sarà Lo jumpscare Vedrete me Urlare Come una Pazza Così Endò Così Endò Niente Però urlerò Più forte Cica se ne andate A Cicogallo Ora sono ancora là Va bene Ma dico Io i giocatori Mi vogliono far morire Ma Foxy Non si muove mai Eh No Ah Buonasera Signora Cica Lei dovrebbe andare In bagno Cica Voi Allora Voi due Fate bravi bimbi E non vi muovete Vero Perché voi siete Bravi bambini E non vi muovete Voi siete Solo bravi Bambini Mi siete Pucci Pucci Tu sei più Pucci Vero Tu sei Pucci Pucci Allora Infarto Mi è venuto Allora Voi siete Pucci Pucci Non vi muovete Perché mi volete Bambini Allora Cica Non c'è No Per niente Buonanotte Allora Allora Che devo Fa Andiamo a Ricontrollare Allora Ho visto Un Foxy Ho visto Un Foxy Correre Ho visto Un Foxy Correre Non mi è Piaciuto Ma Foxy Perché non ti Vieni a Magna Sica Che è un pollo Lei Aspetta Aspetta Qua te Open door Nope E un cica Dico No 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 I don't Want Ma va Francois I don't Open Open The Door The door I don't Open the door Allora Dove siete Allora Cica Dove sei Cica Che contenti Faccio il pollo Never I don't Open No I don't Open the door Cica Ti credo Per una volta Non ci sei Where are you Cica Cica Galla Cica è una bugiarda Quella cica È bugiarda Quella cica È bugiarda Ma Ma Io ci faccio Lo screen Qua Aspetta Ti do Fri La foto Foto Del secolo La foto Del secolo E Togliti Madonna La foto Del secolo Ma voi Ancora qua State A voi Che state Fatti Lampioni Madonna Ok Io Se io Apro E lascio Aria Muoio No Perché c'è Insomma Io muoio Lo stesso Perché lo so Di quanto sono Cosa Che mi uccidono Che fa Eh lo sapevo Allora Foxy Foxy Che sta là Cica Ciao Buongiorno Signora Cica È un gioco Cri Boni Tu sei l'unico Che mi vuole bene Boni È l'unico Che mi vuole bene Realmente Mi vuole bene No No Io sto Non mi interessa Allora Moni Si Ne Cosa Ok Film Un Everking Life Madonna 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 Ok Tu Allora Lui è l'unico Che mi vuole bene Aiuto Ciao Ciao Ragazzi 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 Io abbasso Godetevi la musica Godetevi la musica Io abbasso la testa Io abbasso la testa Dai Fuck Mi è venuto Dov'è Dov'è Tizia Dov'è Tizia Dov'è Tizia No no Tizia Erio Dov'è Tizia I hate you I hate you Ma non ho fatto un po' Allora Uno mi è venuto Mi è venuto Allora Allora Ok Tu sei molto bella Allora Ma tutto Ma no Ma tutto Costa Ma va Ma Allora Io sono freddi No Perché sono freddi Allora Io posso andare Sono in questa camera E già Quel maledetto Se n'è andato Uh Me ne vado Sei Oh La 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 bat Ah Io sto direi La power Ovviamente Oh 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 Vabbè raga Cambio un gioco Ragazzi Allora Io ho cercato Undertale Mi sono Spuntano No No Vabbè Undertale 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 How Guardi Yahoo Allora Yahoo Inktale Ragazzi Questo non si chiama Inksense Sì Sì È lui La vita Si chiama Non Inksense Si chiama La vita La vita Di tutto Error Cos Io Mi hanno Bannato Mi hanno Tipo Bannato Sì Chiamiamo Under Under Tell madonna Cavolo Allora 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 Facciamo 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 Allora Se faccio Questo Che già Non mi piace Non mi piace La parola fight Perché ora Piango Ma perché In under Che si deve A volte Litigare Cioè Ti fa meglio A fare la cosa In fisca La nostra Piccola Frisk Questa Non è Frisk Mechar Lo dico Io allora Io già Mi sono Play As Sense Allora Uno In che Sense Pare Ciccio Bello Ragazzi Appena Vedremo Quasi In che Sense Diremo Oh Wow Ma Hanno Fatto Ciccio Bello A posto In che Sense Sì Hanno Fatto Ciccio Bello Dual Vulcans Sì Ti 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 Adesso Stavul Di Ciao Do Per Eh Uno c'è un bel tizio qua, si chiama tizio tizioso Tizio come si è entrato? Mi sparo! Mi sparo! Dio in passi, va si e scenda! L PSG è un bel tizioso! Ma non sto qua, non lo so perché si è strato! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.